Assalamu alaikum. Mal be kondon na altol na kondon la. Ma bindu kamara kerwane awji dina koto. Ndolle na ta jang ngal dani na sansang la kuwala na ta wala. Alen kumandin na tan dankalma. Na kole ya kuwalo. Na ta wala fale. Wala mun na sansangoti. Musu keme fula mo tanse wala beje. Na ko kono barna na ko saya ke baata nka bataje baake be kam batande je ninga tuturo ka banda nka singolelo monani fo janni sama be boyla be kam lu mutala ko sansango balo anen kolom wala mo pompote ninga bo holo soto no je abe diala ni baake committee be jele ko do fana do man dembe mulu banki la kero wane banki je ndo laka fo kafu dingul ka ko do jole nun kambe ngo ben tema kandu nga luwa bu kol be de dala ne luwa tinya ga luwa le kan bari nga ku woku soto nga benne nga kacha nyanda tamala nyama nga tanya ndo laka fo nga meeting o kele ndu nyaato ngol fana tombon nyaato ngol manke ko nga carte file ka fo ka benne ya jibe ji ko soto tela ye tombo ye committee li tombo ye bay president le kan ye police li keje ye kodi marala keje ye odito keje abebe nakafo konola yo na kodo ni ninga memfo ko ngajo ko kun keme ngajo nga samba banki abukatara mo bundu hanna wuli kilin le singata fe banki ndo lakafo ko kel kantu nyidanga mano do ku jele no en nafa bakel amano do ku jela en nafa nun kamben telefona kandu ninga ben fon ka wala ke ngar karambungo kele tilkando sama nga karambungo ke na faroto na nakoto ngana turota la sanji folo na kafo ngaw kel kewlu fana kewlu molu letin do la kafo kon do bu safer late ni mona no mu yamar late bar fondin kewle siyata je kewati ninki mo keme fula mo tanse o nakafo kon fondin kewle siyare no fondin kewl ngane dindi la karambo lu jojel ngana hadama ya kol keje bari ya jo kol keje ngado mor kendo do moje nimmem fana deteta nsida ko do tan ha don to na ya soto a samana naka sarto le fonto la kafo na de na karambo ku ya jakal karambo da eleta ngawo kelen to la kafo bismillah lan to lakafo laftani na la sansango balo kandu ni onte o kambatande bakle ninga tuturo ke ngaba an ka turulo konole fona ko ban sansango ke bata awo jiti akir konko ul fananga ma ko turoto mama samba adi wake awul fananga kande male kande ma turol tol ndula fulawul be kam ma ko le ndunga problème o fana jenna fifeng lu bala ndo lakafo ngata akir ko jonde ena jibe tumbol Kenya marson go be kole yarmbulle ndo lakafo baro keta kafo belete kandu ninga katiro ke jende njaawul kanale ka firo kemal bar ntol ka do ko men ke jende njaawul bu ko ba nin tata lu moto na fengol ka kasara la nin tilo boyta fengol bu ka sanno dal ninga mabor du la soto be diyala ni bakel ngayirwa ku jamalem men kan nafa kandu ndol yende ul karandi wol ni na ko lela nun ka fon kam men telefona kam be be na ko kon ni nga men fon ka wala keje kan dum buka fen samba na ko kon ni sonko keje doron ka luwale leka nun nga je ko biro keta doron sonko buka keje politique buka keje do la kafo alifa alhawa be falin din do la kafo leftani la ko ni ala mfutama kaira ko ngana sansang be do ku mano la nin na ko butaje ngabano fanan keje balwo si sono ya na dimbalu asesone ya ni bebulu ko le asitala bani na ko do bani bebulu na ta sama do ko yalo tetil kando kala mutala anna kafo la fitala o hamo ben nalebi kan ni nga mano men do ko atuma do kibar tala ajile wala haruna ku yatet amoli nyaabo tan feje baake ka soto ke bar soto ka talala kandu ni nga soto ke firi wato len ndol ka boy adin firi fengol turo da jawiyata kantu kamendi na ubukansi nka sanne ina nto lakafo nga ulimu ani
fula nani le sang supame wala paketo wulikili nga sambir kamala yo bar supame o men fanan nata sai ka supame o me sambu dara a supame o diata moli bara diata tumboli yen o en batandi bakel kando tumon tol kamen sang ka san Senegal ni ngia sana talal bita bar sai nten tol kebal siata je ngia sana talalu ni ko be ko di badu neblu buka hani sungol la ko kamal ni ka fu ko dona ta kasara tebul nen tol ka supame o men san Senegal o tumo wole en tol febo ni sambu dara mi serundi ni na ti ñaari bale ken ay na soto tala na ko konol bibila ndela kuma kala bang wala mu ñindi men ni en sabu jang mbe wo sile yemma koy na sansangol yemma koy na tawla yemma koy na sansang baloto ani nga turofo ani pompo na ko konol mbo holoti ani sansang balo de tewde te benna o bennal ndum ka jambani kumundo kala agriculture en karandio lala ndol buka chemical sarna fengol fananka nga tubabu irni ngo kumondile anin safuno anin laaj anin jala fato mo morondi ni na taje na ka wato batar la lorin ala rangonole ngana na ko jambandi wol jambandi kumundo mfanka keno mfayne sang nga sukuro keje nga bine karo keje nga jambando kumundi wala nyanga do ko lo atem ni ngaje do ko jita do ron salon ko jambando amotal